Huria na nihaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, nung saat hita tuminggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan dia kanong moding. Mingguon pasunggul hotu hita memento mori, lapatanna ingot ari hamamatem. Molutadok hamatean, dang nalahu patubir di rohata, alai paingoton, na marujung do muse ngoluta, ikon masa do hamateani, salpu do hita, sian hasianganon, asa marhite sunggul-sungguli di paingot hita, asa marsitutu mamakitiki na jopok na pinasaha ni debata tu hita. Tu ulaon hasitongan, tu ulaon na makorhon na denggan, tu ngolutta dohot tu humaliakta. Hupasahat hami matabe, selamat hari Minggu ma dihamu saluhutna. Martiki do ngoluta di hasianganon, jalahatop do lahosalpu, alai dipatakas topik minggu sadariodo hita, di ujung na sogot, masa do panguhumon na parpudi, ditikina, dangadong nabuni sian adopan ni debata, patardo sude, maralus masude akkapabayanan ni jolma, alai diak kana porsea ari parpudi, dang ari hatahuton, alai ari hamonangan, ala diari ido digohi debata baga-baga haluaon tuak kana porsea di Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran na badia, lahu mamuji dohot pasangapo tu hata, ro mahita marsoba tu jolona, marede mahita. So
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songo duhut-duhut do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut ido saluhut hasangapon ni jolma, nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alai hot dohatan ni Tuhan ni rodi saliling nililing na, say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akka na mate dohot akka na mangulu. Hodo na punahami manang mangulu manang mate pehami. Nakpe merdalan hami dirura ni lenggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Dang tertiop hamatean manang tanomani be hami. Ay hodo Tuhan nami naung humokop hami, jala hodo napuna hami, roh hami nuaeng tuho mangido, sahat tuho maton dinami dohot daging nami, asa dihoma hami manang mangulu manang matepe, sa itiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokop mi, asa sahat hami Tuhan uluan na sorasuda. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggut tasadarion imana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2 ayat 15 rodi ayat 10 itu. Atong ali akadongan hot mahamu jongjong jala marsitiopan mahamu tuak kapoda na wajar hon hami tuhamu marhite sian hata nang surat pe. Apalah Tuhan ta Yesus Kristus dohot debata amatta na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul namian toktong dohot pakirimon na dengan sian asini rohai iba nama mangapuli jala pahotton rohamuna
di bagasan nasa ulaon ng hata na denggan. Rap mangilogogo mahita tu debata mangulahon na hobar tu patik nai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tato potima dosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiak tuho. Dada mga sahon hatigoran nami. Na mga sahon asiniroham na godangido. Nung di pamonang ho hami marhite Jesus Kristus naung manaluhon hamateani. Gabi partohap hami di ngolu na manoktong. Jala marsihoho toktong di ulaon ni Tuhani. Alay, sipata do hami madabu tupad delean. Jupa masa kasusaan manang parukilot tuhami. Dang marsihohot behami. Mangaluhon lomo ni roham, alay lomo ni rohanami, uulahon hami. Say sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite sian ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Amen. Mardongan
Epistel hatani debata turpuk di hari mingguon imana tersurat di sepanya bidu sada ayat sada roh di ayat pitu on mahatani Jahoba naro tu sepania anak nisi Kusi ima anak nisi Gedalia ima anak nisi Amaria ima anak nisi Hiskia uju diaka ari nisi Josia anak nisi Amon raja sia Juda. Rasi ponokku masaluhut sian sisi di tanoon nina Jahoba. Rasi ponokku majolma dohot pinahan. Rasi ponokku mapidong akka na martonga-tonga langit. Do deke akka na di bagasan laut. Akka jolma perjahat rap dohot sibahen gasip. Ahu matongon maniapon akka jolmai. Sian sisik ni tanoon ninna Jahoba. Patolokku matangaku tu atas ni Juda, dohot tu atas ni saluhut pangisi ni Jerusalem. Jala siap ponokku sian inganan on pasi-pasi ni bal. Goar ni akka pangaruding rap dohot akka malin. Roh dihalak akka na marsoba tu parangat di langit. Di atasnya akka tarup akka na marsinggang. Uhut marmangmang tu Jahoba, uhut marmangmang tu Malkom. Dohot akka na marbalik sian Jahoba, akka na so manggulului Jahoba, jaladang marpanupun tu ibana. Hohom mahamu maredopon Tuhan Jahoba, ay jonok na maari ni Jahoba, ay nunga dipadiri Jahoba sada pelean si potongon, nunga diperbadiai halak na pinionai ima sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Tahatidakon maha porseotai songon nani hantidakon di dong atas ha porseau desadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohat idosa na tumapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya tod di porbadia adorak sa bubuhan ido tuhata
natumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na matatarpal do ibana di hao pinorsilang, na tuat tuban toru dong ditanong, na mulak mangul di hari patuluhon, na manaik ke surgo, lauhul tu siamun niribata Jehovah, amanai pargogo na sohat dosani, disima ibana payung mulak sugot tutanong, manghumi halak na mangul dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahutia na badia, uria atau panalak Kristen akka na badia, do dia sesami dosa, do dia tai na mandok, mulak manguluso dan nakkenang mate, do dia muluan nasora sudah. Amin. Tabigema kor sian inahanna diuduti ina Kamis diuduti muse lansia.
Tikting di Huriatta di Bagasan Mingguon, Minggu tanggal 23 November 2025. Naparjolo guarni minggu. Ia guarni minggu tasadarion ima minggu ujung tahun parhuriaun. Laos minggu sadarion, minggu parningotan di akanong modding. Majjaha guar-guarni ruas ni huria naung jumolo modding di Bagasan sa tahun parhuriaun. Tanggal 24 November 2024 satu tanggal 23 November 2025. Topik ni minggu sadarion panguhuman na parpudi. Napa duahon ruas na modding. Na di hari Kamis tanggal 20 November 2025 naung salpu nunga marujung ngolu amang kombes Raja Muller na 70 opung sinatan doli umur 70 sia tahun. Nani habaluhon inang Mariani boru nenggolan nahinan ruas sektor 2 wik 5. Alamat keluarga Jalan Selat Makassar Blok G3 nomor 8 Kapling Angkatan Laut Pondok Bambu Duren Sawit Jakarta Timur. Tuudian na di hari Sabtu tanggal 22 November 2025 di TPU San Diego Hills. Parhalado do sudiruas pasahaton dohot marhabuk niroha sai di pargogoi tu hatta masude keluarga na ditinggal hotna. Patuluhon pandidion nabadia. Hobar tu program ni Huriatta di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 nanengro di parmingguan pukul sia 30 waktu Indonesia bagian Barat di Patupa Huriatta do pandidion nabadia. Pinangiro tus akanatoras naso tardiri do pe ianakonna asa didaftarhon matu situa wik nabe uhuk mabuan akte kelahiran jala dipangiro tu akanatoras asaro di hari Kamis tanggal 4 Desember 2025 pukul 10.06 waktu Indonesia Barat laho maddohoti katekisasi padidion nabadia maringanan di konsistori gereja napao patton pangapulion. Di hari Minggu sadarion tanggal 23 November 2025 pukul 12 WIB di Patupa Huriatta pangapulion untuk keluarga inang nyonya Lisna Simajuta Buru Tambunan ruas sektor tolu Wiksia sialanong parjolo dialap tu hatta simatua boruni inang nyonya Simajuta Buru Nenggolan opu dorma doli dorma uli boru di bona pasogit di bulan nasalpu warta palimahon Dewan Koinonia libur sermon manang PA kategorial manang punguan. Di sialan nong bongot hita tu minggu ujung tahun parhuriaun alani mamukka di hari Senin 24 November 2025 kegiatan sermon PA kategorial punguan kor dohot partangyangan sektor mas sohot majolo jala latihan kor di pasak matu pengurus ganup kategorial manang punguan lahom mengatur hotca. Jala dipukka mamuse sermon manang PA, manang kategorial, manang punguan di minggu paduahon Februari 2026. Napaonopon amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 November 2025 di Patupa Huriatta do Papungu amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasaha mai tu jolo duk sidung jamita doho partordingna. Peliat parjolo tolu kantong ima tu huriado tu pusat. Amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja tu jolo duk sidung jamita. Atong tapasaha mapeliani di Bagasan Lasni Roha. Papituhon amplop tu pesta Natal 2025. Di hari Minggu tanggal 30 November 2025 di Patupa Huriatta do Papungu amplop tu pesta Natal. Tapasaha mai tu jolo duk sidung jamita. Napawaluhon rapat koordinasi. Di hari Senin tanggal 24 November 2025 dimulai pukul 10.08 WIB saha tuna sidung. Di Patupa Huriatta do rapat koordinasi maringanan di aula gereja. Pinangido tu sudi fungsionaris para artaun ketua-ketua Dewan Rapdoh Sekretaris Suria, Bendahara Huria, Badan Audit,
asaria mandohoti rapoti. Pasiahon Natal Parhalado di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 pukul 10 pitu wib nanaingro di sahatu nasidung di patupa huriatta do Natal Parhalado dohok keluarga rap dohot Parhalado na pensiun dohok keluarga pinangi do tusude Parhalado do na pensiun asaria maddohoti acara Natali. Soso pelian bulanan. Alanong salpu nama tahun 2025 di sosohon tuh sudehita. Ruas ni huriatta akan naso pasahaton pelian bulanan. Akan naso pasahaton pelian bulanan nadope. Asa tapasaha matu situawik nabe. Manang langsung tuh sekretariat huria. Napasa puluh sadahon. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Surat Sijahahon. Mandapot tonahina holongan sudi ruas ni huria HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhiti padita resort di inganan nabe. Asini rohama dihamudo dame siad debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohoton di porbadia. Amin. Tapuji matuhatta nama ngaramuti pardalanan ni Sinode Distrik naung di Patupa di The Stavia Heritage Hotel Jakarta Pusat di hari Selasa 10 November 2025 ni dohotani 220 sia halak sinodistan sian 230 tolu nahinirim ro. Sinode distrikon sinodangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga ulangan onom ayat 1 ayat sia nama nangguli hita di sude kondisi ni portibi na gok paruk kilon jala hatop saimu uba-uba. Alani lau manomu hari ulang tahun HKBP pa 165 tahun di tahun 2026 nanengro asa ganup huria dang bui lebba marnida nama saon ikon marsitutu dohita papatarhon holong dohot hauduhon tu debata di sudi rumang ni parnguluon jala dibunai ma sian ganup keluarga. Di Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di jalur ruas di Sinode Distrik do laporan pangulaon di Pareses dohot laporan keuangan distrik naung di audit badan audit distrik tahalas cema pakkobasion ni panitia tahun transformasi na sinudangan ni tema berubahlah oleh pembaharuan budimu Roma Biddu 10 Walu ayat 2b naung marpakorhon panupahion di akka ulaun di distrik ta sataunon. Isarana pembekalan pangula nagok tiki. Pelatihan database dohot ulaun di distrik nong mardalan di tonga-tonga ni huria. Di Parsirangguton sude Parsinode distrik do program dohot anggaran HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Naung ditotopon lau si ulahon tu tahun 2026 anggia boy pahiscaton dohot paninggaton pakkobasyotta di bagasan las diroha dohot parsitutuon do parsinode maddohoti ulauni marsaringar dohatan di debata di Sinode Distrikon marhite ibadah pamuhai dohot pangujungi di patu pada ulaun nabadia asalam masih hohot parsinode mangasahon kuasaon di Jahoba di sude sihataan dohot si ulaun di keluarga dohot uria. Jala di paujung do sinodei marhiti partangyangan dohot laho pataruhon parsinode mula tu inganan pakkobasion na dohot manangyakon saddo ruas ni huria di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Ditotopon Sinode Distrikon do organ parhobas distrik. Ima Majelis Pekerja Sinode Distrik Manang MPSD naung pidda marhite manda na nilehon ni ruas ni sinode tu Pareses ima Pendeta Ronald Manalu MTH dohot padita Yosep Butar-Butar STH MPDK tatangyak pema anggia di parohai Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai nasida laho mangguduti ulauni songonima pinasaha tona ni Sinode Distrik HKBP Distrik Walu Jakarta sai di pargogoi jala di patau debatama huriana laho pasauton tahina bahen sangap di guarna gabe pasu-pasu tu portibion
tahapo si madebata nasun hinagogoi na paluahon huriana di nama kado piragam ni hamaulon di ganuk partikian doho di sude inganan. Amin. Jakarta 10 November 2025 tabe mardongat tangiang atas nama sude peserta sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta para SS Pendeta Uluan Nainggolan STH ditandatangani. Napa 10 duahon ruas namar sahit di bagasan parsahiton do ruas ni huriatta naparjolo amang LD Sitorus. Nunga mula tu bagas nasida duk piga-piga hari dirawat di Rumah Sakit Adventist Penang, ruas sektor tolu Wiksia. Napa duahon inang situan nyonya lubis baru pandiangan dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, ruas sektor tolu Wik 10. Napa toluhon napo sobulung Clarissa Ramawardika boru sianturi nunga mula tu bagas nasida dung piga-piga hari dirawat di Rumah Sakit Hermina Jatinegara, ruas sektor tolu Wiksia. Naupa-opaton amang SC Hotang dirawat di Rumah Sakit Eka Hospital Harapan Indah Bekasi, ruang 60 Sia, ruas sektor 2 Wikwalu. Tabuan ma di bagasan tangyakta asalam tu hipasna di hilala rohana sida. Napa 10 toluhon parhepengon peliat tu huria 10.128.364 rupiah. Peliat tu pusat 12.384.100 rupiah. Peliat tu desa godangna 407.662 rupiah. Peliat tu pesta GPN 2025 godangna 10.752.000 rupiah. Tu panitia pembangunan godangna 250.000 rupiah. Pungu masude 41.322.126 rupiah. Songoni matikting di huriatta di bagasan mingguan, saya di pasu-pasu tuat tama pelian do pakko basiotta, bahan sangap do puji-pujian di guarna. Tabege marede punguan korgabungan diuduti korama.
Nuaeng sangat mahita tu parningotan niya kanong moding siya tong atong huriata sa taon parhuriaon. Ima siyan tanggal 24 November 2024 sahat tu tanggal 23 November 2025 Marede mahita. Didok Apostel Paulus di surat na turuas Tesalonika, naeng matakas botomu aleak kadongan, taringot tuak ka na moding, asaunang marsak hamu, songon akka na leban, na somarpak kirimon. Ay molo porsea hita naong mati Jesus dohot hehe, sadok, togi honon ni debatado rap dohot Jesus nang akka na moding marhite-hite ibana. Porsea si tutudo kami, hehedo muse akka na porsea sian hamatean, jalarap do kami sugut dohot Jesus Kristus di harorona padua halihoni, satok indo parsirangani, adong do tiki na muse pajupang tusude na tahaholongi, jala marmotong do parsaorani, dung hehe sian hamatiani. Tatangihon ma natarsurat di konfesi HKBP taringot tu parningotan ni namoding. Taha porsiai jala taha hidakod do, apedo tu jolma mati sahali dung i uhumi. Namaradian ma ibana sian ulaonna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni akka na mangulu dohot na mate. Asa iya tabahen pe parningotan di akka na moding, na marningot ajal ta sa diri dohita disi, dohot pahotton pakirimotta, di hadodomu ni akka na porsea tu debata, dohot pahotton rohatta doi, di ngolu parukilon on. Marhite podaon, taalo jala tatulak do poda hasi pelebeguon na madok, adong do pardomuan ni tondi ni naung mate do jolma na mangulu. Tabikima guar-guar na moding, siat tonga-tonga huriata, manipat sa taon parhuriaon sian, 24 November 2024 sahat tu 27 November 2025 na parjulo Yosapat mangara tua hutagalung moding tanggal 7 Desember 2024 umur 76 tahun, sian sektor sada W2, 2 Johnson Wilmar Lumban Raja, moding 10 Desember 2024, umur 5 tahun, sian sektor 2 W8, Tulu Jenta Boru Simamora,
Moding 21 Maret 2025, umur 60 tahun, sian sektor 2 wek pitu. Opat Theodora Boru Tabunan, moding 8 April 2025, umur 84 tahun, sian sektor 4 wek saplonom. 5 Linggo Napitupulu, moding 26 Mei 2025, umur 80 tahun, sektor 2 wek walu. Onom Ruben Hasi Holan Saputra Nababan, moding onom Juli 2025, umur 27 tahun, sian sektor tolu wik 12. Pitu Situa Edward Hasiholan Simanuk Kalit, moding 8 Juli 2025, umur 70 tahun, sian sektor 2 wik walu. Walu Godlive Perdamaian Siahan, moding 12 Juli 2025, umur 56 tahun, sian sektor sadawe tolu. Sia Tumonggo Parulian Rosida Borusiahan, moding onom Oktober 2025, umur 70 tahun, sian sektor 2 wek walu. 10 Siti Manur Ngolu Boru Sitopul, moding saplonom Oktober 2025, umur 83 tahun, sian sektor 2 wek pitu. 10 Sada Roma Yati Boru Marpaung, moding 23 Oktober 2025, umur 68 tahun, sian sektor sada wek 2. 12 Raja Muller Napitupulu, moding 20 November 2025, umur 70 tahun, sian wek sektor 2 wek 5. Marede Mahita.
Kang Hyang Mahita. Ale Tuhan debata nasian nahinan jala na mangulu rodi saleleng nilelengna. Wingot hami sadarion akan namate sian hami nang pajolohon tulabungmu dihodo anak kisu di Banua Gijang. Jala diukap hodoi di aka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging di ari sogut. Moliate maron hanami tuho. Ala di tubuh hoko hami tu pakirimon na mangulu. Gabe partohap hami di hangoluan na sorasuda. Ndada nama dele hami di ari parningotanon. Alai nama lugud do hami di sabulo nito dinami. Nunga torop dongan nami naung ni alapmu. Tau si paingot do ujung ni lakana sida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakana mibe. Saya sungguli marohanami. Mabahen tiruan na denggan di aka pinopar nami. Saya apu lima na marsa roha. Doho aka namatean. Asa unang mangadungi. Jala unah madele nasida. Sai taiti marohan nasida mamereng do pagijang. Sai lehon todim tuhami. Asa takas di hati dakon tuhami. Naung dohot dohami. Partohap alani anakmu. Gabe panean di arta Banua Gijangi. Sapadao maganggu ni rohasia kami. Asahot ha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubolus sami rura linggoman ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukap mamata ni rohanami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molo halang dilanami. Sobinoto be makuling. Pargogoi mahami marhite-hite todimi. Asa tarjohok kami. Ale amang. Sahat tutangamu matodiku. Saipati urhian rohanami. Asa hobas lakanami. Jala sonang hami lau mate di bagasan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin hudul mahamu. Marede mahita huhut tapapungu peliata. Oh
Amin di debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti aka ate-ate. Doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabigi mahata ni debatana tarsurat sian pangukapon bidu 20 ayat 10 sada. Sahatu ayat 15. Songonom matar surat isi. Uhum parpudi. Dungi huida masada habangsa. Nabalga nabotar. Dohot nahudul di atasna. Nama porus dotano dohot langit. Maradopon buhina soadong bejupang inganan nasida. Dungi huida ma akan nong matei. Akan namet-met nang akan nabalga. Jongjong di jolo ni habangsai. Jadi diukap ma akabuku. Dungi diukap masada buku na asing. Ima buku hanguluan. Gabe diuhumi ma akana matei marguru tuna tarsurat. Di bagasan akabukui hopar tunani ulana sidabe. Dungi di lehon lautima akan namate na di sini. Di lehon nang hamatea dohot. Banua turui ma aka namate na tiniopna. Gabe diuhumi maganuk marguru tu nani ulana be. Dungi di dabuma hamatea dohot banua turu tu bagasan laut api i. Ima hamatean napaduahon laut api idoi i. Manang ise naso jupang tarsurat di buku hangoluani. Ima di dabu tu bagasan laut api i. Ido sahatna hurian itu hatta di minggu ujung tahun parhuriaon sadarion tabege nakini 12 goar ruas HKBP Pondok Bambu, Nong Jumolo, sian tonga-tonga keluarga, siat tonga-tonga HKBP Pondok Bambu, Nunga Jumolo Nasida, maninggal hok kita. Jala tabigi nakini takas di jahahon goar-goar nasida. Tiado lapatan nai. Adong 2 lapatan molo ganup taon tapa ingot tabigi goar ni akka nong moding siat tonga-tonga ni keluarga dohot huria manipat sataon parhuriau ni. Na parjulo parningotan diakan namoding dang namangarep kari sidangolak kita disi. Alai namarningot jala paingotok kita do hatani debatana madok parsatok kinad do ianggo ngoluta di Portibion. Songon nong jinahahon amata par ageda nakini
songon bunga-bunga, songon bunga na satokin makerbang, alai dungro mata niari malos domuse. Ima tudosan manang analogi ngoluta di Portibion. Manang sadia godang pe natapapungui, adong tasipan sere berlian di kotak-kotak manang di safety bank, adong godang isini ATM, adong sipanata di deposito, adong simpanan di tapenas, adong di ori, dan lain sebagainya, tading dosude. Manang songon dia pe ulita, uli nirupatta na jolo. Manang nasongo dia pe gatengta itiki posohita. Manang songo dia pe jabatatta salpude tinggal doi. Alanai hamu amang inang bican dilehon Tuhan nido pe tuhita partikian bui mangolu paihut-ihut asini rohana dengan nibasana. Ulahomma aka na denggani na hobbar tuhata ni debata. Ingot gereja parmingguon, ingot majaha hatani Tuhan saat teduh, olan hatani Tuhan dohot Tuhan debatado nahot rodi saleleng nilelengna. Dia na arga di rohami nuaing, anakmu borumi, pahopumi, lausal pudui. Molo dileho Tuhani partikian tuhita, tapasahat mahata, nahot rodi saleleng nileleng na imahata ni debata. Asa taruli nang sude keluarga ta, barita haluaon, barita hangoluan, saleleng nileleng. Alane dipengot dohita, aladang ngadong nahot ikon sude dohita mangadop tu panguhumon sogot, ido didok di ayat 12 dungi huida ma akanong matei. Akana met-met nang akana balga jongjong di jolo niha bangsa i. Jadi diukap ma akabukui. Pangukapon manang wahyu nani jalo Apostel Yohanes namarnida torop akamate martir di partikian Kaisar Nero doho Kaisar Domitianus di hati dakodo dang i ujung ni saluhut. Hamatean ala topu dibunuh, ala digargaji, mate di bae podang, dituang marhite lilin, dibaen mai ditutung gabe palito di pagar istana Kaisar Nero, doho di pagar istana Kaisar Domitianus,
dangi ujungna. Ninna Apostel Yohanes. Wida sude na mangulu dohot na mate nong lelengi. Iko jongjong mangadop paruhumon sugut. Dangadong nabui buni. Nasubui rotusi nang akanong leleng mateipe. Ikon mangadop tu paruhumoni. Namate di laut, namate di tano, mate manang di diabe. Roma mangadop paruhumoni. Alanei sudedo hita. Akanaso manada naso porsea do petu Jesus Kristus. Aka oputta si jolo-jolo tubuh nang nasida dohot do mangadop ari paruhumon sugot. Nasida diuhumi hobartu nani ulana be. Alai hita nong tatadda takas jala tahapur syai Jesus si paluai. Iko porsea do hita dipitori Tuhan nido hita. Jala di pari paruhumonima jalota jabar hanguluan. Nong di baga-bagahon Tuhan Yesus. Manang ise na porsea dapotan hanguluan. Isima jalota tupal hanguluan ni. Ima di ari panguhumon ni. Alai didok muse di ayat 14 dungi di dabu mahamatean. Doh banuatoru tu bagasan laut api i. Ima hamatean nabaduahon. Laut api doi. Adong hamatean nabaduahon. Alai dia kana porsea jala takas burju manangihon hatana mangulahon hatana dang didabu tu hamatean paduahon ni. Alanei sotung adong taripu tapi kiri dang adong surung-surung na burju martuhan. Dohot naso burju martuhan. Di ari paruhumonido takas taida ise na burju martuhan. Ise naso burju. Alanei bican di luas Tuhan hidope partikian tuhita. Habur juhon mana martuhan ni, unang habur juhon mangarehei dongammu. Molo adong manggosipi, paubama, sotung marsugo ijo Tuhan niho. Dang adong tikimbe paubahon roha, unang holan pahata-hata dongan. Hatai madirim, dia do Tuhan na hurang huula. Sadarion. Dia do dosa hula Tuhan. Dia do pamu sadarion. Dia do pan ni dong aku colma. Tanga dong boy hita. Mami tori dirita. Molo dung sahat hita di ari paruhumon ni. Tanga dong partikia be di lehot Tuhan ni tu hita. Asa paubahon roha. Molo nunga mangarop. Tu paruhuman sogot i. Alai takas do didok. Mereka yang melakukan kejahatan. Mereka yang melakukan dosa.
yang mendukakan hati Tuhan. Mereka yang menyembah berhala-berhala. Despistel ididok. Nasida nasai tok-tong marsobatu debatabal. Namar panukun tuaka pangaruding. Nasida nasai marsobatu debatasi leban. Didabuhom manasida tu laut api. Nasa leleng ni leleng. Alai akan aporsea. Nasai tok tong makaburjuhon mangulahon nahobar Tuhatan ni Tuhani. Nasai tok tong benget manaon ragam ni akaparukilon ala ni haporsion na tu Yesus Kristus si paluai. Di joma ibana. Nian anggo di dete takas do didok. Hopit do dalan tu hangoluon. Alai ditugu-tugu diramoti Tuhan ni dohi talau madalani asa sahat tajalo sabulo ni totite ayat 15 didok manang ise naso Jepang di buku hangoluan ni ima didabu tu bagasan laut api. Jadi molo ringgas pehamu inang amang marguru kor. Nakpe pe anadang ro. Olan latihan nanaro alat ala ni macet di dalan. Alai adong do deba hurang dihasiholi marpea. Dangapala dihasiholi be. Molo dihaburjuhok kamu inang mangguruhon korjala diulahok kamu hobar tu hata-hata na tersurat di hata kormunei. Parjabar mahamu tersurat magoar muna di buku hangoluani. Alai molo marasing do pangulo muna sian hata di kormunei. Los ido suhat-suhat. Dibain Tuhan ni lau pasahat uhumna. Atong paulahoma. Hobar tu nahat tahat ditakon. Marhite hata ni kortai. Molo didok. Tahatahon di hata kori. Idamei dengan ne jala sonang ne. Molo dengan marpungu akan marhaha maranggi. Alai dang bui do peho mardenggan namang inang doho haha anggimi. Pican di lehon Tuhan ni dope tikitu hita mardenggan mamula sen garejon. Salah mau anggi, salah mau eda, salah mau ito. Lau salpu do HP sude dang adong nabui buah nota. Unang ala parbalohan ala warisan dang dos parsagina dibain. Mamuk kasian ni mahita dang mardenggan. Mardenggan mahita kamang inang. Asa daput hita upa natahalu jahon namar minggon. Namar punguon. Namang guruhon hatana di partangyangan. Ido nata hirim parsidohot guarta tersurat di buku hangoluane. Amin martangyang mahita. Moliate ma ale Tuhan. Tung takasdo hatam paingoton asa managam hami. Di ari parningotan akan namodingon dang holan. Marningot aka dongan nami nong jumolo. Siat tonga-tonga keluarga dohot siat tonga-tonga huriamon alai. Ikon marningot mahami. Jala managam di
ari hamamate nami ganuk asa hobas hami hobas laho mangulahon naho partu hatami hobas hami mangulahon akana denggan hobas hami papatarhon tiruon na denggan di tonga-tonga ni huria di keluarga di humaliang nang ditongani bangso nami pe. Mulyate ma Tuhan, pasor homat todim tod di purbadiai, asa i patauhon, asa i tong mangajari mapakukui hok kami, mangulahon saluhut nanido ni hatami. Ale Tuhan Jehovah, hutangnya kok kami do Tuho. Saluhut aka keluarga nong jumolo ditinggalhon. Nani haholongan ni rohana sidabe. Marsirang alani hamateani. Alai marhite hatam takas jala torangdo. Dipaingot hami. Marsipai dado sogot aka na porsia dung sahat di ari paruhumoni jala marhiteima jalon nami tupal hanguluan surgo hasonangani ala nong porsia hami tu Jesus si paluai. Ramoti maka keluarga na tininggalhon niaka nong jumolo marujungolo gabe si paingot may jala patokuhon ha porsyon nasida makirim di sapulo ni toti asanang nasida nak kami saluhut hobas managam hari patjomi. Ale Tuhan Jehovah, hutangnya kok kami do siat tonga-tonga ruas ni huriam na di bagasat parsahiton amanami LDC Torus nong mula sian perawatan di rumah sakit Adventist Penang alai tongon di bagasan perawatan. Ale Tuhan suang-songoni inang situa nyonya lubis berupa diangan na tongon dope dirawat di rumah sakit Duren Sawit. Clarissa berusia turi nong mula sian rumah sakit Hermina Jatinegara alai proses pemulihan dope nang amanamis esi hotang na tongon dirawat dope di rumah sakit Eka Hospital Harapan Indah Bekasi. Asi maruham Tuhan. Pasu-pasu masude aka ubat si panganon si numon parhitian asini roham may Tuhan mamasu-masu. Mangalehon hama malum paholakon nasa sahid na di pamatang nasida. Sudi hutangnya kok kami Tuho Tuhan ruas ni huria doo parhalado ni huriamon natongon romar minggu di Arianon nang nasida saluhutna sailehomma hahi pason gajang ni umur tarlu mobi togu ni haporsyan tu Jesus si baluai asa unang holan di portibion hulului hami dohot ma dihalunguton rohanami harajaon banua gicangi moliate ma Tuhan tuho ma talup puji-pujiat doho hasangapon nahu pasahat hami holan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marete hita sian ede 837 huhut tapapungung peleata tujolo.
Satangya koma peleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggat dohot nasa ulibasa na maulitus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon patibulhon harajamu di tonga-tonga huriam tohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajamu. Say sap malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hango luat siapari. Say sama dosa nami so panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasor madamena tu toddi munabi